Lhathi Jan, Jan Gimnei by Smart Min Doungel. Thusim chu pan jeng u hite. Masang lai hin thinglhang kho neo khat ana um in ahi. Hiche kho mite hin thinglhang changlei ana bol uvin ana kivah un ahi. Joulei abol uvin, ajan gih din ji uvin, nop ana sa lheh jeng uvin ahi. Jan khat hi gollhang khat sakap dingin ana kigon, ameipum akipoh in, jan pung 9 don hin ana kipatdoh tai. Gollhang pan jong aseijin, kihung kinungle le, eina ngah un, sakhi kahin kap ding ahin, jingkah le lou gih sesen, jing an me a inei diu ahi atin, ahile, miho chun, apha e, hung lolhing teitei jou ati un, amapa jong akipatdoh ngal tan ahi. Gollhang pa jong ache chen ahile, lhang ahilouleh mol khat ahin patan, agal lam chu agah vet le, buh sung khat a meivah amu tan, kidang asa lheh jengin ahi. Buh sunga meivah avet jing lai hin, anoi langa nangboh lah a chun ahung poh lah lah jeng tan, aman jong, hiche vang hi sa hitei tante atin, kangkang in agem suh tan ahi. Gollhang pa kinepna bangin sakhi khat ana um tai, hinla kap ding tia agot ji le, sakhi chu akichop toh kituh deldel ji ahin. Aman jong ahin juipeh tan ahile, ajonan gal a ana mu buh sunga meivah umna chu alhung tan, sakhi jong amu tapon ahi. Gollhang pa jong alunghan toh, akinepna athon toh, ipi hile buh sung khun tui beh akidon hin tin ache tai. Buh kot chu agah bengin, Hepi hepu, kadang ache e, tui kadon nom e ati tai. Koiman la adonbut tapon, avel a agah sei kit le, kot chu ahung kihong tan. Gollhang pa jong buh sunga chun alut tai. Kidang tah in buh sunga chu koimacha ana um tapon, mei akiti ampel kit ngal in ahi. Aman jong tui akiso in adon tan, mei panga chun atouvin, mei a-oi tan ahi. Apung aven ahile, jan 12 alhing ding un ahitan, hiche pettah chun, buh noi langa sial ahung ham pan tan, hui ahung nungin, hui chu ahat cheh cheh jeng tan ahi. Gollhang pan jong agel le, thil umdan chu nommo asa thim tan, inlam jon ding akigo tan ahi. Hinla ahung dindoh le, van ahung gingin, keh alhan, go ho jong ahung ju pai kit tan, huipi gopi kithu jengin ahi. Gollhang pa jong upai anei lou man chun buh sunga atou ngai bangin atou kit tan ahi e. Chomkhat gah tou le, kidang tah in go ahung phan, huipi jong athip del tan, ahivangin keh lhah jong ahung thip del tan, sial ham gin jong athip del tan ahi. Hichun gollhang pa jong adingdoh kit in, inlam jon ding tin, buh kot chu ahin hong tan ahile, buh nung lam chun lunghel umtah hin, la kisa khat ahin ja tan, aman jong alung adong lheh jengin, ama le ama akihouvin, hibang gammang noija, jankhang kim laitah a, numei khat in la asah hi, mu um him hiponte tin, meipum kaosan kikoijin, la kisahna lam chu adoijin, agem tan ahi. Agah vet phei le, nungah nu chun alasah chu ahin ngan, hitin ahin sei tai. Kei hi migenthei kahin, kanu le kapa um tapon, hilai muna hi chenga kahin, kanu le kapa pul kadouvin, amani kamil theina dinga, amani thi jan, lhathi jan le hin, la kasah ji ahi e. Kumseh le, lhathi jan le hin, upa hangsan, gollhang hangsang hon eisugenthei jiuvin, tha ding mat ding eigo jiuvin ahi. Hinla nang hi mipha nahi ti kahen, neisuhgim lou ding katahsan in ahi, tin ahung kiheiyin ahile, koi thilha malah in nungah melhoi tah ana hitan ahi. Gollhang pan numeinu thusei jouse chu ajan, akipah chu numeinu thusei ajah akipat pat chun numeinu chu amo alungset doh tan ahi. Hiche nikah chun amel amu kit le hoi asah val a ngoldoh jeng ana hitai. Hichun numeinun, He u, buh sunga hung u, mei oi hite, tin apuilut in ahile, kho jong avah pai ngal tan ahi. Jingkho hung vah tan ahile, gollhang pan jong numeinu chu hoi asa be cheh cheh in alungset doh tan. Aman jong alungsetna thu aseipeh tan ahile, numeinun jong, He u, hichu ahithei poi, tin adonbut tai. Hinla gollhang pan, Ahimo ding ipi um ham, tin adong tan ahile, numeinun jong, Seileng nei tahsan lou ding ahin, hijeh chun lhakit, lhathi jan le hung tan, Hiteng chule thil jouse neiseipeh in kating, namit nin muchen natante tin ahin soldoh tan ahi. Golhang pa jong ahung kinungle tan, nungah nu thusei chu alung asugim lheh tan, agel gel jeng tan ahi. Jan khat hi agel gel le jan mang kidang tah khat ahin nei tan ahi. Ajan mang hin aloi teni toh gammang noija sakap ma ache uvin ahile, humpi lentah thum in ana lamtin uvin, aloi teni chu akichu uvin, amal teltel uvin, ana chaidoh tauvin ahi. Hinla ama chu ima alo pouvin ahi. Jan khamkhing don in ahung khahdoh le, amang chu nommo asan, koima vang ana seidoh peh pon ahi. Athilto ho hi koima koma aseidoh nom pon. Hijeh chun golhang pa jong nikhat aguh in achangin nungah nu kom jon ding chun ameipum akiput in ache kit tan ahi. Nidanga chu jan le bou gamlenga che che ahin, hinla hiche ni chun sunlai nisat pet in ache tan ahi. Aloi ho chun iti dan a sunlai tah a ipi sa kap dinga kigon ihim tin anuisat tauvin ahile, aman jong adonbut in, gam le go holtoh a che go kahi e tin adalha tai. Nilhum keijin agahol in achena nung chu ajui peh vangin nungah nu umna chu agamudoh jou tapon ahi. Hinla hung kinungle ding tia akisah laitah hin hui ahung nungjap in abilkol a thu ahung kiseijin, lhathi jan le hungin kati hilou ham tin ahung kiseijin, hichun golhang pa jong ahung kinungle kit tan ahi. Lhathi jan chu angah tan ahi. Phat chu ana chal in ana ngah jing, lhathi jan chu ahung lhung tan ahi. Golhang pa jong ajan manga chun ahin thah geldoh in ahile, achanga gache ding chu thomhao kisan, aloi teni chu akipuijin akondoh tauvin ahi. Jan pung 10 don in lhang ahiloule mol chung chu agalhung tauvin ahile, munthim lhang khai khat ahi jeh in aloi teni chun gal langa buh sung khat a meivah chu ahin mu lhon tan ahi. Golhang pan jong hibang gammang thuh noija ven buh sunga meivah khu tin lungdon tah in asei tai. Golhang pan jong adonbut in, gol teni, hiche buh meivah na a khu igache diu ahin, igel lou lam beh u thil ahung hile kichat tijatna a koiman igel lou diu ahi tin buh lang chu ajon un ache tauve. Jan pung 11 makhai don in agalhung tauvin buh kot chu aga hondoh leu, vo henu, anung chop mang deh chet tauvin ahi. Nungah nu chu melse tah in abungbu langa ani khaijin athisan ahitan ahi. Aloi teni jong atija behseh lhon tan, jam tau hite, ikinungle gang lou leu thilse hung lhung ding ahi ati lhon tai. Golhang pan jong jan khamkim ahung hi phat in masangin hiche lhang hi, jan khamkim ahung hi masangin hiche lhang hi kheldoh go teitei jou hite tin ahung jam tauvin ahi. Golhang pa jong alungthim in alunggel aboi lheh tan, eikou nikho chu tujan ahitan, iti hiti chu thil um ham tin alungnommo lheh tan ahi. Amaho jong lhang hung kaldoh nana un alel dan u chu haisam pai ding ahitauvin, chomkhat kicholdo pan ute kitiuvin atou tauvin ahile, jan baro, jan khamkim don a lhathi jan gimnei tah nilhah chu ahitan ahi. Jan baro ahung lhah toh kitoh chun buh sunga meivah chu huijin ahin mutlih tan, damko sunga sial te ham chu lah lah jeng tauvin ahile, hui le go hung kithun, van hung ging pan tan, kol aphe jap jap jeng tan ahile, golhang pa le aloi teni chu akihouvin, atih tapoi, kipatdoh loi jou hite atiuvin, ahung jam pan tauvin ahi. Kino tah a ahung jam jing lai un, alampi uva nungah nu chu ana ding tan ahi. Nungah nu chun ahin seijin, nachanga hungin kati ahin, min hin puijin, nei sujum tai atin, golhang pa chun akhut chalin ahin koh in, ipi dinga nei dalha a, buh sunga kathilong beh chu polou nahim, kathilong beh chu pon lang mun kitup khat a nei vui le chun kalungdam tante, khatcha dama nakinungle talou diu ahi. Hiche lhang sung hi nakhel thei lou diu ahi e. Damsel la nakile, nakinungle nom leu, che kit un lang buh sunga kalungdamsa chu gapouvin lang, mun kitup khat in nei vuidoh tauvin, chutile nasochat bep diu ahi atin, thi chunga akichomdoh in atou tan ahi. Thilhanu jong thing chunga apangin kino uvin tin ahung kisen jah tan ahi. Hichun hui le go ahung thip kit in kolphe van gin seh alham jouse thip del kit tan ahi. Amaho jong kino tah in buh lang chu ahin nung del tauvin, hai lut lut in buh sunga thil ong chu ahin po pan tauvin ahi. Kicha lheh jong leu bel thei lou thil chu ato kha u ahitai. Kicha pumpum in thil ong chu ahin po uvin, thilhanun ana lamtun tinna mun chu ahin pha tauvin ahi. Thilhanu chu ana um kit tapon, hichun alungmong dom tauvin ahi. Amaho jong thil ong pu chu ahung kilhah uvin, alel thei dan u chu apao ngapcha jong aum tapouvin ahi. Ajonan alel val jeh u chun thil ong chu lampi a ahin dalhah un ahung jam kit tauvin ahi. Tamkhat ahin pha tauvin ahile, adangcha val un tui don ding atiuvin ahile, thilhanu chun tui ana don kit tan ahi. Thilhanu jong ahung kinung hijin, anung che kit diu ka thil ong chu nahin po uva, min mun kitup khat a navui lou leu, dama in khatchan kile lou diu ahi tin ahin ti kit tai. Amahon jong upai anei lou jeh un anung che kit un thil ong chu aga po kit tauvin ahi. Jan khang kim laija mithi long pu jong chu anop lou ding hesa ahi. Hiti chun ahung leu thilhanu tui donna mun chu ahin pha kit un thilhanu chu ana um kit tapon ahi. Amahon jong tui kidon khop set un meisel ahin kihal un, meisel depa alaija achen thil ong pupa anung pena ahungin gollhangpa chu meisel a akon chai teng aban hal kit ding chu chomkhom toh kop in amasa pen in ahung pangin, hiti chun lampi chu ahin jot tauvin ahi. Hitia ahung leu thilhanu long chu ahung chat in apupa lol chu amehpeh in athat tan ahi. Hinlah loi tenin ahedoh hon pon, ngahmun khat ahin phah hon tan, chomkhat kichol ute atin, amani jong aga kinung hei hon in ahile, thil ong pupa chu amu hon tapoi. Alel val a oltah a hung hin ti, ti hon in nga toh kop in akichol hon tai. Hitia atou jing lai hon chun, akingahna hon thing chunga kon chun thisan ahung balhan, aga vet tou hon le, thil ong pupa aloi ngaitah hon pa chu thing sunga athisa a akikhai chu ahin mudoh hon tan. Amanin jong sei ding helouvin thipbeh in akivet tou hon in ahung jam hon tan ahile, agenau buh chu nahna a ahung jam lut nahna hon in apao thei jo sang umlouvin buh sunga chu akijam jing hon in ahi. Aloi ho chu alungdong in akivet tou un, ipi nahung ti u ham, naloi hon pa la tin adong tauvin ahile, amanin jong athilto hon chu aseipeh tauvin ahi. Amaho jong alungkham soh tauvin, ipi hile, tujan mei thei louvin ti u hitin, jingkhovah ngah mai tau hite akiti un, mei iti kong un, buh polama jong mei amun mun in ati tauvin ahile, alungmong dom tauvin ahi. Olol in amei ti u chu ahung mit in ahile, buh sung chu ahung namse pan tan, a-ui dan chu umna thei jong ahi tapon ahi. Hichun buh noija chun numei khat lhase tah in ahung kap jin athip le, ahung thip le, lou tu lang nga chun ahung nui kit jin, buh sunga um ho chu ahampoh ngam umlouvin athip chet un ahi. Buh sunga um pasal ho chu thilhanun ahin ban lhim imut gam tan, suhkhah bun um tapouvin ahi. Hichun pasal ho lah a khat chu thilhanun ahin kaidoh in, uh chut chut in buh chunga chun alha jing in ahile, athisan chu buh sunga ahung long lhan ahi. Buh sunga um hon kichai tah in gollhangpa chu asi toh lou akop leu ahung khang nahna in, gollhangpan jong ameipum akilah in, buh chung lam chu adoi jin akap jing le, husa chu athip den tan ahi. Chomkhat jouvin ol ol in kho ahung vah tan ahi. Lou geh ho jong ati jat jeh u chun, khosung langa pot suh ding chun apotna ho akigot gam tauvin ahi. Gollhangpa jong jan imu lou ahi jeh chun alel val in sun chun akijam in a imu doh tan ahile, amang khat anei jin, amanga chun thilhanu chu amun, ipi dinga hibanga hi neisuh genthei jou hitam tin adong tan ahile, thilhanun jong donbut in, kum 10 masang chun nakhu uva gamleng sakap hon, jan kham kim in kalou geh nau, kanu le kapa ana kaplih uvin, kanei kagou u ana kichom un, kabuh u ahallhah uvin, eidalhah uvin ahi. Amaho che nungin buh sunga meikou lah a chun kanu le kapa ana kavam tan ahi. Kei buh sunga kon kahung jamdoh jeh in kana sohcha in ahi. Hinle neocha kana hi laijin, neh le chah ding kana kihol thei naipon, kanu le kapa thi ni, ajing nikhon kagil akilin kadang achah e. Gammang noija gilkel thoh a kakah kah laijin, kanu le kapa that hon nehthei bom khat ana kilhahsah u chu kamun, hichu kanen, hoivanan kaneijin, hapta khat kahingin, aban kakihol be thei nailou jeh in, gilkel dangthah dangchah kathoh in, gammang noija kichat tijat pumin, bel ding neilouvin kei jong kana thi tan ahi. Kanu le kapa ana that ho chu gamleng sakap ho ahin, hijeh chun kathi nungin kalha dam theipon, kathi nau buh chu dalha louva kalha ana chengin ahi. Phula dinga um kahin, hinla eithat ho chu ahung naipoi, nikhat le phu kalah ding ahi, hiche kaphu lah ding nikho ahung lhun masanga chu kaumchan ding dan, nangho mona neilou ho chunga kahin vetsah khah jeh in, nei ngaidam un, tukal nangho nasugenthei kit tapouvinge. Lungmong selin um tauvin, kahinkho thusim lhathi jan naseipeh dinga kana ti ahin, hinla kana kitim lel khatan, seiman louvin na katoh joh hi kakiphalam e. Lhakit lhathi jan khu kanu le kapa thi jan ahin, ana that sese kakou khom ding ahi. Hiche gamthip noija hi janmu thim lah a kaban tha gam ding ahi, hijeh chun nang jong tukal lhathi jan le hin gamleng sakap din avelin hung go kit da tan, hichu nang dia damna pen ahi, atin, thilhanu jong chu amang tai. Gollhangpa jong imutna a konin ahung khang tan, khosung lam jon din ama jong akigon, akal chu thilhanu sei bang bangin lhathi jan le vahdoh louvin aum ji tan ahile, boina a konin ahung doh tan ahi. Hichan chun thusim kichai in, aban video teng kimuto kit taute.